Bienvenue sur la chaîne YouTube Chemin de la foi. Nous sommes ravis de vous accueillir pour une nouvelle séance de prière, où nous nous tournons vers Dieu pour lui demander de nous toucher et de guérir les malades. En ces temps difficiles, il est important de trouver réconfort et espoir dans notre foi. Nous croyons en un Dieu aimant et compatissant, prêt à nous écouter et à répondre à nos prières. Aujourd'hui, nous voulons spécialement prier pour toutes les personnes qui souffrent de maladies et de douleurs physiques. Dans notre prière, nous demanderons à Dieu de déverser sa puissance de guérison sur ceux qui en ont besoin. Nous le supplierons de soulager la souffrance, de guider les mains des médecins et de donner la force et le courage aux patients et à leurs proches. Ensemble, unis dans la foi, nous ouvrirons nos cœurs et nos esprits à la présence divine en confiant nos intentions de guérison entre les mains de Dieu. Que cette séance de prière soit un moment de connexion profonde avec notre Créateur où nous puisons dans sa grâce et sa miséricorde. Que nos prières s'élèvent comme un doux parfum jusqu'au trône de Dieu et que nous puissions ressentir sa présence réconfortante et sa puissance guérissante. Que cette séance de prière nous rappelle l'importance de l'amour, de l'entraide et de la compassion envers nos frères et sœurs qui traversent des épreuves de santé. Ensemble, nous formons une communauté de foi, prête à soutenir et à prier les uns pour les autres. Nous sommes en prière. Éternel Dieu, mon protecteur et mon libérateur, nous venons devant toi, reconnaissant que tu es le Dieu de guérison et de miséricorde. Nous te prions avec foi et espérance, en intercédant pour tous ceux qui souffrent de maladies physiques et émotionnelles. Nous croyons en ta puissance de guérison et en ton amour infini pour tes enfants. Seigneur, nous te demandons de déverser ta grâce et ta guérison divine sur tous les malades. Que ta lumière pénètre leur corps, dissipant la douleur, la maladie et les infirmités. Nous te prions spécialement pour ceux qui sont confrontés à des maladies graves et chroniques, pour ceux qui sont découragés et fatigués par leur souffrance. Que ta main puissante les touche et les restaure dans leur être tout entier. Père céleste, nous te prions également pour les médecins, les infirmières et tout le personnel soignant. Accorde-leur la sagesse et l'habileté nécessaires pour prodiguer des soins avec compassion et compétence. Inspire-les dans leurs décisions et guide leurs mains pour être des instruments de ta guérison. Seigneur, nous te confions aussi les proches des malades. Donne-leur la force et le réconfort dont ils ont besoin pour soutenir leurs êtres chers. Que ton amour les entoure et les encourage dans ces moments difficiles. Nous te remettons tous les malades entre tes mains, sachant que tu es capable de faire l'impossible. Que ta guérison divine se manifeste dans leur vie, apportant soulagement, restauration et renouveau. Seigneur, tu es le créateur de nos corps merveilleux et tu connais chaque cellule et chaque partie de notre être. Nous te demandons de déverser ta puissance de guérison sur tous les malades. Que ta main aimante repousse toute maladie, restaure la santé et répare ce qui est brisé. Nous te prions pour ceux qui souffrent de douleurs chroniques, de maladies débilitantes ou de conditions médicales complexes. Apporte-leur un soulagement divin et réconforte-les dans leur détresse. Permets-leur de ressentir ta présence réconfortante et ta paix qui dépasse toute compréhension. Père céleste, nous te demandons également de donner aux médecins, aux chercheurs et à tous ceux qui sont impliqués dans les soins de santé une sagesse et une clairvoyance divine. Guide leurs mains et leurs esprits pour qu'ils trouvent les traitements et les remèdes nécessaires. Inspire des découvertes médicales qui apporteront guérison et soulagement à tant de personnes. Seigneur, nous prions aussi pour les familles et les proches des malades. Nous te demandons de guérir les blessures de nos âmes. Pour ceux qui portent le fardeau de la culpabilité, du regret et de la honte, libère-les de leurs chaînes et accorde-leur le pardon et la réconciliation avec toi-même. Pour ceux qui sont écrasés par l'anxiété, la peur et la tristesse, apporte la paix qui surpasse toute compréhension. Guéris les cœurs brisés et donne la force de se relever et de continuer. Père céleste,
Nous te prions également pour tous ceux qui ont perdu espoir, qui se sentent perdus ou qui ont du mal à trouver leur chemin dans la vie. Guide-les et éclaire leur chemin. Ressuscite leur espérance et leur confiance en toi. Remplis-les d'amour, de joie et de paix intérieure. Seigneur, nous te prions pour tous ceux qui sont aux prises avec des dépendances, des habitudes destructrices ou des comportements nocifs. Libère-les de ces chaînes et restaure-les dans leur véritable identité en toi. Accorde-leur la force de surmonter ces luttes et de marcher dans la liberté que tu offres. Seigneur, je te prie pour ceux qui vivent avec des maladies chroniques, qui portent le fardeau de la douleur, de l'épuisement et des limitations quotidiennes. Je te demande de déverser ta puissance de guérison sur leur corps, de restaurer leur santé et de soulager leur souffrance. Que ta lumière divine pénètre chaque cellule de leur être, apportant réconfort, réparation et renouvellement. Père céleste, nous savons que les maladies chroniques peuvent être accablantes, entraînant une fatigue émotionnelle et mentale. Je te prie de fortifier leur esprit et de leur accorder la résilience nécessaire pour affronter chaque jour avec courage et espoir. Remplis-les d'une paix qui surpasse toute compréhension, les aidant à trouver un équilibre et une acceptation dans leur situation. Seigneur, je prie également pour les proches et les aidants des personnes atteintes de maladies chroniques. Donne-leur la force, la patience et la compassion nécessaires pour soutenir leurs êtres chers. Accorde-leur la sagesse de savoir comment apporter un soutien pratique et émotionnel. Entoure-les de ton amour réconfortant et donne-leur la force de persévérer dans les moments difficiles. Nous croyons que tu es capable de faire des miracles et de guérir les maladies chroniques. Que ta guérison se manifeste dans la vie de ceux qui en ont besoin, selon ta volonté parfaite. Tu es le Dieu qui fait des miracles et qui est capable de ramener la santé et la vitalité là où il y a la maladie et la souffrance. Seigneur, je te prie de déverser ta puissance divine sur chaque personne qui lutte contre la maladie ou qui fait face à des problèmes de santé. Que ta main guérisseuse se pose sur leur corps et leur esprit, apportant une restauration complète dans tous les aspects de leur être. Je te prie de dissiper toutes les maladies, les douleurs et les infirmités qui les affligent. Que chaque cellule malade ou endommagée soit régénérée et rétablie dans son état de santé optimal. Par ton pouvoir, guéris les organes, les tissus et les systèmes qui sont touchés, ramenant tout à un équilibre parfait. Père céleste, je prie également pour la guérison émotionnelle et spirituelle de ceux qui luttent contre la maladie. Guéris les blessures intérieures, les fardeaux émotionnels et les souffrances psychologiques qui peuvent accompagner la maladie. Accorde-leur la paix intérieure, la force et l'espoir pour surmonter ces épreuves et retrouver une santé complète dans tous les aspects de leur être. Seigneur, je te demande de guider les médecins, les infirmières et tous les professionnels de la santé qui s'occupent de ces personnes. Donne-leur la sagesse et l'inspiration nécessaires pour fournir les meilleurs soins possibles. Accorde-leur la clarté d'esprit pour prendre les bonnes décisions médicales et les guider dans les traitements appropriés pour une guérison complète. Nous croyons en ta puissance et en ton amour qui dépasse tout entendement. Que ta restauration complète de la santé se manifeste dans la vie de ceux qui en ont besoin selon ta volonté parfaite. Je te prie pour ceux qui souffrent physiquement, qui endurent des douleurs intenses et constantes. Je te demande de leur accorder un soulagement divin, de calmer leurs douleurs et de restaurer leur bien-être. Que ta main guérisseuse apaise leurs souffrances et leur apporte un répit bienvenu. Permets-leur de ressentir ta présence aimante et réconfortante à leur côté. Père céleste, je prie également pour ceux qui souffrent émotionnellement et mentalement, pour ceux qui portent le fardeau de la dépression, de l'anxiété, de la tristesse ou de la détresse. Apporte-leur la paix intérieure et la guérison. Inonde leur esprit de pensées positives et encourageantes et entoure-les de ton amour qui chasse toute peur et toute douleur. Seigneur, je te prie pour toutes les formes de souffrance, qu'elles soient physiques, émotionnelles ou spirituelles. Pour ceux qui sont confrontés à des pertes,
des deuils, des épreuves relationnelles ou des difficultés financières, je te demande d'être leur source de réconfort et de force. Permets-leur de trouver l'espoir et la résilience en toi, sachant que tu es avec eux dans leur douleur. Tu es le Dieu qui connaît les profondeurs de notre esprit et de notre âme, et tu comprends les batailles et les souffrances de ceux qui luttent contre ces maladies. Seigneur, je te prie pour tous ceux qui souffrent de maladies mentales, qu'il s'agisse de dépression, d'anxiété, de bipolarité, de schizophrénie ou de toute autre forme de trouble mental. Je te demande de déverser ta puissance guérisseuse sur leur esprit et leur âme. Guéris les déséquilibres chimiques, les pensées négatives et les tourments intérieurs qui les assaillent. Père céleste, je te prie pour ceux qui se sentent perdus, désespérés ou isolés en raison de leur maladie mentale. Accorde-leur la force d'aller chercher de l'aide et de se tourner vers les ressources appropriées. Seigneur, je te prie également pour les familles et les proches de ceux qui souffrent de maladies mentales. Donne-leur la sagesse, la patience et l'amour nécessaires pour soutenir leurs êtres chers. Accorde-leur la compréhension et la compassion pour les accompagner dans leur parcours de guérison. Aide-les à apporter un soutien pratique et émotionnel et à trouver les ressources nécessaires pour les aider. Tu es le Dieu de tous les possibles, capable de faire des miracles même dans les situations les plus désespérées. Seigneur, je te demande de déverser ta puissance de guérison sur ces personnes, que ta main bienveillante touche leur corps et leurs esprits, apportant une guérison miraculeuse là où il n'y a pas d'espoir médical. Ressuscite les cellules, les organes et les tissus affectés et ramène-les à leur état de santé optimal. Père céleste, je te prie également pour la guérison émotionnelle et spirituelle de ceux qui sont confrontés à des maladies incurables. Accorde-leur la paix intérieure, la force et le réconfort pour faire face à leur situation. Entoure-les de ton amour inconditionnel et remplis-les d'une espérance qui transcende les circonstances. Seigneur, je prie pour leurs proches et leurs familles. Donne-leur le courage, la patience et l'amour nécessaires pour accompagner leurs êtres chers dans cette épreuve. Accorde-leur la sagesse de trouver les moyens de soutien appropriés et d'apporter un réconfort pratique et émotionnel. Nous croyons en ta capacité de faire des miracles, même dans les situations les plus difficiles. Que ta guérison miraculeuse se manifeste dans la vie de ceux qui en ont besoin, selon ta volonté parfaite. Tu es le Père aimant de tous les enfants, et tu veilles sur eux avec une tendresse infinie. Seigneur, nous te prions de protéger ces enfants des maladies, des douleurs et des souffrances. Entoure-les de ta lumière divine et de ta présence aimante. Éloigne d'eux tout ce qui pourrait leur nuire et renforce leur système immunitaire pour qu'ils puissent lutter contre les maladies avec force et résilience. Père céleste, nous te prions également pour la guérison de ces enfants. Que ta main guérisseuse repose sur leur corps, apportant une restauration complète de leur santé. Que chaque cellule, chaque organe et chaque système fonctionnent selon ton dessein parfait. Accorde-leur la force physique nécessaire pour surmonter les traitements médicaux et les épreuves qu'ils rencontrent. Seigneur, nous te prions pour le courage des enfants malades et de leurs familles. Donne-leur la résilience et la foi pour affronter les difficultés avec détermination. Inspire-les de pensées positives et d'espérance, même dans les moments les plus sombres. Accorde-leur le soutien et l'amour de leurs proches, de la communauté et des professionnels de la santé qui les entourent. Nous croyons en ta puissance de guérison et en ton amour infini pour eux. Que ta protection et ta guérison se manifestent dans la vie de chaque enfant malade, selon ta volonté parfaite. Seigneur, je te prie pour ceux qui se remettent d'addiction, qu'elles soient liées à la drogue, à l'alcool, aux jeux de hasard ou à toute autre dépendance. Accorde-leur la force de résister aux tentations, de surmonter les envies et de trouver des chemins de guérison durables. Remplis leur cœur de détermination et de motivation pour reconstruire leur vie sur des bases saines. Père céleste, je te prie également pour ceux qui se rétablissent de blessures physiques,
d'accidents ou de maladies graves. Accorde-leur une guérison complète et rapide. Inspire-les à persévérer dans leur rééducation et leur thérapie, leur donnant la force de surmonter les obstacles et de retrouver leur mobilité et leur santé. Seigneur, je te prie pour ceux qui se rétablissent sur le plan mental et émotionnel, pour ceux qui se remettent de traumatismes, de troubles mentaux ou de blessures psychologiques, apporte-leur la guérison intérieure et la paix. Guide-les sur le chemin de la résilience et de la reconstruction de leur estime de soi. Accorde-leur la sagesse et les ressources nécessaires pour trouver un soutien professionnel et émotionnel. Nous croyons en ton pouvoir de transformer les vies et de donner de l'espoir aux désespérés. Que ta guidance et ta restauration se manifestent dans la vie de ceux qui en ont besoin, selon ta volonté parfaite. Nous te prions de mettre fin à la propagation de ces maladies infectieuses. Que ta main protectrice soit sur toutes les personnes touchées, les préservant de tout dommage et leur offrant un rétablissement complet. Guéris les corps affaiblis, fortifie le système immunitaire et donne la force nécessaire pour combattre l'infection. Père céleste, nous te prions pour les scientifiques, les chercheurs et les professionnels de la santé qui travaillent sans relâche pour trouver des traitements et des vaccins contre ces maladies. Accorde-leur la sagesse, la clarté d'esprit et l'inspiration nécessaires pour développer des solutions efficaces. Bénis leurs efforts afin qu'ils puissent apporter l'espoir et le soulagement à ceux qui souffrent. Seigneur, nous te prions également pour ceux qui sont en première ligne de cette lutte contre les maladies infectieuses, les médecins, les infirmières et tous les travailleurs de la santé. Protège-les, fortifie-les et accorde-leur un courage infini alors qu'ils se dévouent pour soigner les malades. Accorde-leur la force physique, émotionnelle et spirituelle pour faire face aux défis auxquels ils sont confrontés. Nous croyons en ta puissance de vaincre les maladies infectieuses et de restaurer la santé des nations. Que ta guérison divine se manifeste selon ta volonté parfaite pour le bien de tous. Je te prie de répandre ton amour réconfortant sur les malades. Enveloppe-les de ta présence apaisante et de ta chaleur divine. Accorde-leur la certitude de ton amour infini et de ta compassion sans faille. Permets-leur de sentir que tu es avec eux dans leur souffrance, les soutenant et les tenant entre tes bras aimants. Père céleste, je te prie pour ceux qui sont découragés, qui perdent espoir ou qui se sentent seuls dans leur maladie. Console-les profondément et replace leur espérance en toi. Donne-leur la force de continuer à se battre, même lorsque les jours sont sombres. Essuie leurs larmes et donne-leur la confiance nécessaire pour persévérer. Seigneur, je prie pour les familles et les proches des malades. Accorde-leur la patience, la compréhension et la tendresse pour soutenir leurs êtres chers. Donne-leur la sagesse de trouver les mots réconfortants et les gestes aimants qui apaisent les souffrances. Permets-leur de trouver le soutien dont ils ont besoin pour traverser cette épreuve ensemble. Nous nous confions à toi, sachant que tu es le consolateur parfait. Que ta consolation et ton réconfort se manifestent dans la vie de ceux qui en ont besoin, selon ta volonté parfaite. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 3. Psaume de David, quand il fuyait devant son fils Absalom. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi, et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien.
Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi, au secours mon Dieu, sauve-moi, tu gifles tous mes ennemis, tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Au chef de chœur, un psaume de David à chanter avec accompagnement d'instruments à cordes. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, ô, réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusqu'à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusqu'à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Dédié au chef de chœur. À chanter avec accompagnement d'instruments à vent. Un psaume de David. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi. Et puis, j'attends, car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que, par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassescards, ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection, et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le justé et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Au chef de chœur. Un psaume de David à chanter avec accompagnement de harpe à 8 cordes. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas et, dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car, de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi. Car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et, durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tant j'ai de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 7. Complainte de David qu'il chanta au Seigneur au sujet de ce que Couch le Benjaminite avait dit. Ô Éternel, mon Dieu, en toi, j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions,
Ils vont me déchirer, je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire. Alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires et veille à mes côtés, toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture, qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice, je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Au chef de chœur. Un psaume de David, à chanter avec accompagnement, de la harpe de Gath. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires, pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné, les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu en prennes soin? Et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains, tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit, et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 9. Un cantique de David dédié au chef de chœur, à chanter avec accompagnement de hautbois et de harpe. Je veux te glorifier, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite, sous tes coups. Ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice, et tu as défendu mon droit, quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les païens, tu as fait périr le méchant, et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis. Ils sont ruinés à tout jamais car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Voici, il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour les pauvres, les opprimés, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais, tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, es-tu si loin? Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, en vient à opprimer les malheureux, il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant, dans son arrogance, déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin. C'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires.
Il se dit, je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et, pour toujours, inébranlable. Sa bouche ne fait que maudire, ses mots sont trompeurs et violents, sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux et, dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. 6 yeux épient les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé en son pouvoir. Psaume 10. Il se dit, Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là. D'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel. Dieu intervient et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte » Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance, tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi, tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant, demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits, tu leur redonnes du courage et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin ainsi qu'à l'opprimé et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Au chef de chœur. Un psaume de David. Oui, j'ai fait mon refuge de l'Éternel. Pourquoi alors me répéter « Prends ton volume, comme un passereau, afin de fuir dans les montagnes. Vois les méchants bander leurs arcs, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône au ciel, de ses yeux il observe. Il sonde les humains, l'Éternel sonde ceux qui sont justes, mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au secours, ô Éternel! Il n'y a plus d'hommes pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant, moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour, des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains. Psaume 13. Jusqu'à quand, ô Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand seras-tu loin de moi? Jusqu'à quand aurai-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusqu'à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Regarde, Éternel mon Dieu, réponds-moi, viens réparer mes forces, sinon je m'endors dans la mort. Sinon mon ennemi dira qu'il a gagné, mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma chute. Pour moi, j'ai confiance en ta bonté. La joie remplit mon cœur à cause de ton grand salut. Je veux chanter en ton honneur, ô Éternel, tu m'as comblé de tes bienfaits. Psaume 14. Au chef de chœur, de David. Les insensés pensent, Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus, leurs actions sont dégradantes, et aucun ne fait le bien. Du ciel, l'Éternel observe tout le genre humain. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Ils se sont tous égarés, tous sont corrompus, plus aucun ne fait le bien, même pas un seul. Tous ces gens qui font le mal, n'ont-ils rien compris? Car ils dévorent mon peuple, c'est le pain qu'ils mangent.
jamais ils n'invoquent l'Éternel. Ils sont saisis d'épouvante, car Dieu est avec les justes. Pensez-vous pouvoir ruiner l'espoir des petits? L'Éternel est leur refuge. N'est-ce pas lui qui accomplira du mont de Sion le salut pour Israël quand l'Éternel changera le sort de son peuple? Que Jacob crie d'allégresse, Israël de joie. Psaume 15. Psaume de David. Éternel, qui peut rester dans ton sanctuaire? Et qui donc peut demeurer sur ta montagne sacrée? L'homme a la conduite intègre. Il pratique la justice, et il dit la vérité qu'il pense au fond de son cœur. Il n'insulte pas son frère, et il ne raconte rien qui déprécie son prochain ou lui cause un préjudice. Il méprise l'homme vil, mais il honore celui qui respecte l'Éternel. Il tient toujours ses serments même s'il doit en pâtir. Lorsqu'il prête de l'argent, c'est toujours sans intérêt. Il refuse qu'on l'achète pour condamner l'innocent. Qui se conduit de la sorte, rien ne pourra l'ébranler. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 3. Psaume de David quand il fuyait devant son fils Absalom. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi, et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi, au secours mon Dieu, sauve-moi, tu gifles tous mes ennemis, tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Au chef de chœur, un psaume de David à chanter avec accompagnement d'instruments à cordes. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, ô, réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusqu'à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusqu'à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Dédié au chef de chœur. À chanter avec accompagnement d'instruments avant. Un psaume de David. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi. Et puis, j'attends, car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler,
on dirait un tombeau qui s'ouvre, leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que, par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection, et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Au chef de chœur. Un psaume de David à chanter avec accompagnement de harpe à 8 cordes. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas et, dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car, de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi. Car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et, durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tant j'ai de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 7. Complainte de David qu'il chanta au Seigneur au sujet de ce que Couch le Benjaminite avait dit. Ô Éternel, mon Dieu, en toi, j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire. Alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires et veille à mes côtés, toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture, qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive. Il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice, je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Au chef de chœur. Un psaume de David, à chanter avec accompagnement, de la harpe de Gath. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires, pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné, les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu en prennes soin? Et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains, tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit,
et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 9. Un cantique de David dédié au chef de chœur, à chanter avec accompagnement de hautbois et de harpe. Je veux te glorifier, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite, sous tes coups. Ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice, et tu as défendu mon droit, quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les païens, tu as fait périr le méchant, et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis. Ils sont ruinés à tout jamais car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Voici, il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour les pauvres, les opprimés, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais, tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, es-tu si loin? Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, en vient à opprimer les malheureux, il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant, dans son arrogance, déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin. C'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et, pour toujours, inébranlable. » Sa bouche ne fait que maudire, ses mots sont trompeurs et violents, sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux et, dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. 6 yeux épient les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé en son pouvoir. Psaume 10. Il se dit « Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là, d'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel, Dieu intervient, et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi, et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte » Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance, tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi, tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant, demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits. Tu leur redonnes du courage et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin ainsi qu'à l'opprimé et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Au chef de chœur. Un psaume de David. Oui, j'ai fait mon refuge de l'Éternel. Pourquoi alors me répéter « Prends ton volume, comme un passereau, afin de fuir dans les montagnes ». Vois les méchants bander leurs arcs, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône au ciel, de ses yeux il observe. Il sonde les humains, l'Éternel sonde ceux qui sont justes, mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12.
Au secours, ô Éternel! Il n'y a plus d'homme pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant, moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour, des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains. Psaume 13. Jusqu'à quand, ô Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand seras-tu loin de moi? Jusqu'à quand aurai-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusqu'à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Regarde, Éternel mon Dieu, réponds-moi, viens réparer mes forces, sinon je m'endors dans la mort. Sinon mon ennemi dira qu'il a gagné, mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma chute. Pour moi, j'ai confiance en ta bonté. La joie remplit mon cœur à cause de ton grand salut. Je veux chanter en ton honneur, ô Éternel, tu m'as comblé de tes bienfaits. Psaume 14. Au chef de chœur, de David. Les insensés pensent, Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus, leurs actions sont dégradantes, et aucun ne fait le bien. Du ciel, l'Éternel observe tout le genre humain. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Ils se sont tous égarés, tous sont corrompus, plus aucun ne fait le bien, même pas un seul. Tous ces gens qui font le mal, n'ont-ils rien compris? Car ils dévorent mon peuple, c'est le pain qu'ils mangent. Jamais ils n'invoquent l'Éternel. Ils sont saisis d'épouvante, car Dieu est avec les justes. Pensez-vous pouvoir ruiner l'espoir des petits? L'Éternel est leur refuge. N'est-ce pas lui qui accomplira du mont de Sion le salut pour Israël quand l'Éternel changera le sort de son peuple? Que Jacob crie d'allégresse, Israël de joie. Psaume 15. Psaume de David. Éternel, qui peut rester dans ton sanctuaire? Et qui donc peut demeurer sur ta montagne sacrée? L'homme a la conduite intègre. Il pratique la justice, et il dit la vérité qu'il pense au fond de son cœur. Il n'insulte pas son frère, et il ne raconte rien qui déprécie son prochain ou lui cause un préjudice. Il méprise l'homme vil, mais il honore celui qui respecte l'Éternel. Il tient toujours ses serments même s'il doit en pâtir. Lorsqu'il prête de l'argent, c'est toujours sans intérêt. Il refuse qu'on l'achète pour condamner l'innocent. Qui se conduit de la sorte, rien ne pourra l'ébranler. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 3. Psaume de David, quand il fuyait devant son fils Absalom. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi, et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi, au secours mon Dieu, sauve-moi, tu gifles tous mes ennemis, tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Au chef de chœur, un psaume de David à chanter avec accompagnement d'instruments à cordes.
Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, ô, réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusqu'à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusqu'à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Dédié au chef de chœur. À chanter avec accompagnement d'instruments à vent. Un psaume de David. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi. Et puis, j'attends, car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que, par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassescards, ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection, et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le justé et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Au chef de chœur. Un psaume de David à chanter avec accompagnement de harpe à 8 cordes. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas et, dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car, de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi. Car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et, durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tant j'ai de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 7. Complainte de David qu'il chanta au Seigneur au sujet de ce que Couch le Benjaminite avait dit. Ô Éternel, mon Dieu, en toi, j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire. Alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère,
Dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires et veille à mes côtés, toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture, qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive. Il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice, je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Au chef de chœur. Un psaume de David, à chanter avec accompagnement, de la harpe de Gath. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires, pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné, les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu en prennes soin? Et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains, tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit, et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 9. Un cantique de David dédié au chef de chœur, à chanter avec accompagnement de hautbois et de harpe. Je veux te glorifier, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi, j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite, sous tes coups. Ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice, et tu as défendu mon droit, quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les païens, tu as fait périr le méchant, et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis. Ils sont ruinés à tout jamais car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Voici, il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour les pauvres, les opprimés, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais, tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, es-tu si loin? Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, en vient à opprimer les malheureux, il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant, dans son arrogance, déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin. C'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et, pour toujours, inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire, ses mots sont trompeurs et violents, sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux et, dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. 6 yeux épient les malheureux.
Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé en son pouvoir. Psaume 10. Il se dit « Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là. D'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel. Dieu intervient et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi? Et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte » ? Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance. Tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi. Tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant. Demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits. Tu leur redonnes du courage et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin ainsi qu'à l'opprimé et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Au chef de chœur. Un psaume de David. Oui, j'ai fait mon refuge de l'Éternel. Pourquoi alors me répéter « Prends ton volume, comme un passereau, afin de fuir dans les montagnes ». Vois les méchants bander leurs arcs, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône au ciel, de ses yeux il observe. Il sonde les humains, l'Éternel sonde ceux qui sont justes, mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au secours, ô Éternel! Il n'y a plus d'hommes pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant, moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour, des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains. Psaume 13. Jusqu'à quand, ô Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand seras-tu loin de moi? Jusqu'à quand aurai-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusqu'à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Regarde, Éternel mon Dieu, réponds-moi, viens réparer mes forces, sinon je m'endors dans la mort. Sinon mon ennemi dira qu'il a gagné, mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma chute. Pour moi, j'ai confiance en ta bonté. La joie remplit mon cœur à cause de ton grand salut. Je veux chanter en ton honneur, ô Éternel, tu m'as comblé de tes bienfaits. Psaume 14. Au chef de chœur, de David. Les insensés pensent, Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus, leurs actions sont dégradantes, et aucun ne fait le bien. Du ciel, l'Éternel observe tout le genre humain. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Ils se sont tous égarés, tous sont corrompus, plus aucun ne fait le bien, même pas un seul. Tous ces gens qui font le mal, n'ont-ils rien compris? Car ils dévorent mon peuple, c'est le pain qu'ils mangent. Jamais ils n'invoquent l'Éternel. Ils sont saisis d'épouvante, car Dieu est avec les justes. Pensez-vous pouvoir ruiner l'espoir des petits? L'Éternel est leur refuge. N'est-ce pas lui qui accomplira du mont de Sion le salut pour Israël quand l'Éternel changera le sort de son peuple? Que Jacob crie d'allégresse, Israël de joie. Psaume 15. Psaume de David. Éternel,
Qui peut rester dans ton sanctuaire? Et qui donc peut demeurer sur ta montagne sacrée? L'homme a la conduite intègre. Il pratique la justice et il dit la vérité qu'il pense au fond de son cœur. Il n'insulte pas son frère et il ne raconte rien qui déprécie son prochain ou lui cause un préjudice. Il méprise l'homme vil, mais il honore celui qui respecte l'Éternel. Il tient toujours ses serments même s'il doit en pâtir. Lorsqu'il prête de l'argent, c'est toujours sans intérêt. Il refuse qu'on l'achète pour condamner l'innocent. Qui se conduit de la sorte, rien ne pourra l'ébranler.